Romabii awolo, yitso 2, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 16. Nyɔŋmɔ jalɛ kojomɔ lɛ. No hewɔ lɛ bo, mɔ fɛɛ mɔ ni kojoɔ lɛ, obɛ naajiemɔ ko. Ejaakɛ be mli ni okojoɔ mɔ kroko lɛ, oobu bo diɛŋtsɛ ohe fɔ. Ejaakɛ bo ni okojoɔ lɛ, otsuɔ nakai nii lɛ nɔŋŋ. Shi wɔle akɛ Nyɔŋmɔ kojomɔ ni baa mɛi ni tsuɔ nakai nii lɛ anɔ lɛ ja. Bo gbɔmɔ ni okojoɔ mɛi ni tsuɔ nɛkɛ nii nɛɛ ni ofeɔ nakai nɔŋŋ lɛ, ani osusuɔ akɛ bo lɛ ohe aaaje Nyɔŋmɔ kojomɔ lɛ mli? Aloo obuuu emlihilɛ kɛ eyishiŋmɛɛ kɛ etsuishitoo babaoo lɛ, ni oleee akɛ Nyɔŋmɔ mlihilɛ lɛ gbɛ etsɔɔ bo kɛya tsuitsakemɔ mli? Shi okɛ otsuiwalɛ kɛ ohe ni oshwaaa lɛ miitia mlifu naa oha ohe oto Nyɔŋmɔ mlifu gbi lɛ. Nɔ nɔ ni ebaatsɔ ejie ejalɛ kojomɔ lɛ kpo lɛ, lɛ ebaawo mɔ fɛɛ mɔ nyɔmɔ bɔ ni sa enitsumɔi lɛ. Mɛi ni kɛ tsuishiŋmɛɛ hiɛɔ ekpakpafeemɔ mli, ni amɛtaoɔ anunyam kɛ woo kɛ shihilɛ ni fiteŋ lɛ, eeeha amɛ naanɔ wala. Shi mɛi ni sumɔɔ bei ni amɛbooo anɔkwale lɛ toi, shi amɛboɔ nii ni ejaaa moŋ toi lɛ, amɛnɔ ji mlifu kɛ mlila. Amanehulu kɛ hejaramɔ aaaba gbɔmɔ fɛɛ gbɔmɔ ni tsuɔ nifɔjianii lɛ susuma nɔ, Yudanyo tsutsu kɛ Helanyo hu. Shi anunyam kɛ woo kɛ hejɔlɛ aaaba mɔ fɛɛ mɔ ni tsuɔ nii kpakpai anii lɛ nɔ, Yudanyo tsutsu kɛ Helanyo hu. Ejaakɛ Nyɔŋmɔ kwɛɛɛ gbɔmɛi ahiɛiaŋ. Ejaakɛ mɛi abɔ ni bɛ mla lɛ, ni amɛfee esha lɛ, amɛaalaaje akɛ mɛi ni bɛ mla. Ni mɛi abɔ ni yɔɔ mla lɛ shishi ni amɛfee esha lɛ, mla lɛ nɔŋŋ aaakojo amɛ. Ejaakɛ jeee mla lɛ nulɔi ji jalɔi yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ, shi moŋ mla lɛ nɔyelɔi ji mɛi ni aaabu amɛ akɛ jalɔi. Ejaakɛ kɛ jeŋmajiaŋbii ni bɛ mla lɛ kɛ amɛfɔmɔɔ su lɛ tsuɔ mla lɛ naa nii lɛ, amɛ ni amɛbɛ mla lɛ, amɛji mla ha amɛ diɛŋtsɛ amɛhe. Amɛnifeemɔnii tsɔɔ akɛ aŋma mla lɛ nitsumɔ lɛ yɛ amɛtsuii amli, ni amɛhenilee hu yeɔ odase, ni amɛjwɛŋmɔ folɔɔ amɛnaa kɛ amɛfee nɔ ni ehiii, aloo ejieɔ amɛnaa kɛ amɛfee nɔ ni hi. Enɛ baaba mli gbi nɔ ni Nyɔŋmɔ aaatsɔ Yesu Kristo nɔ akojo gbɔmɛi ateemɔŋ nii lɛ yɛ misanekpakpa lɛ naa lɛ. Kɛjɛ kuku ni ji 17 kɛyashi 29. Yudafoi kɛ mla lɛ. Shi kɛji bo lɛ atsɛɔ bo Yudanyo, ni okɛ ohe fɔɔ mla lɛ nɔ, ni oshwaa ofɔɔ Nyɔŋmɔ nɔ, ni ole esuɔmɔnaa nii lɛ, ni ole nii ni hi, ejaakɛ ajɛ mla lɛ mli atsɔɔ bo, ni obuɔ ohe akɛ oji shwilafoi agbɛtsɔɔlɔ, kɛ mɛi ni yɔɔ duŋ mli lɛ ala, kɛ mɛi ni leee nii atsɔselɔ, kɛ abifabii atsɔɔlɔ, ejaakɛ oyɛ nilee kɛ anɔkwale he mfoniri kɛjɛ mla lɛ mli. Bo ni otsɔɔ mɛi krokomɛi anii lɛ, otsɔɔɔ bo diɛŋtsɛ ohe nii? Oshiɔ akɛ akaju, shi ojuɔ. Okɛɔ akɛ akafite gbala, shi ofiteɔ gbala. Ohiɔ amagai, shi ojuɔ sɔlemɔwe lɛ nii. Bo ni okɛ mla lɛ shwaa lɛ, okɛ mla lɛ nɔtɔmɔ lɛ gbeɔ Nyɔŋmɔ he guɔ. Ejaakɛ aŋma akɛ, nyɛ hewɔ lɛ, awieɔ Nyɔŋmɔ gbɛi lɛ he musubɔɔ wiemɔi yɛ jeŋmaji lɛ ateŋ. Shi kɛ oyeɔ mla lɛ nɔ lɛ, kulɛ ketiafoo he yɛ sɛɛnamɔ. Shi kɛ ofee ohe mla lɛ nɔtɔlɔ lɛ, oketiafoo lɛ etsɔ fɔŋ. Shi kɛji fɔŋlɔ lɛ yeɔ mla lɛ gbɛnai lɛ anɔ lɛ, ani abuŋ efɔŋ lɛ akɛ ketiafoo? Ni heloo gbɛfaŋ fɔŋlɔ lɛ ni yeɔ mla lɛ nɔ lɛ aaakojo bo ni ohiɛ mla ni aŋma lɛ ni afo bo ketia hu ni ofee ohe mlatɔlɔ lɛ. Ejaakɛ jeee mɔ ni anaa yɛ kpo nɔ gbɛ akɛ Yudanyo doo ji Yudanyo. Ni asaŋ jeee nɔ ni anaa yɛ kpo nɔ gbɛ yɛ gbɔmɔtso he ji ketiafoo. Shi moŋ mɔ ni ji Yudanyo yɛ mli gbɛ lɛ ji Yudanyo, ni tsui mli ketiafoo ji nɔ ni atsɔ mumɔ lɛ nɔ afo, shi jeee mla lɛ nɔ, ni eyijiemɔ lɛ jɛɛɛ gbɔmɛi aŋɔɔ, shi moŋ Nyɔŋmɔ ŋɔɔ ejɛɔ. Hallelujah. Wɔmlitsanɔ yɛ yitso ni ji 3, Romabii awolo yitso 3, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 8. Belɛ agbɛnɛ, mɛni Yudanyo kɛfe mɛi krokomɛi mɔ? Aloo mɛɛ sɛɛnamɔ yɔɔ ketiafoo mli? Efa yɛ gbɛ fɛɛ gbɛ nɔ. Klɛŋklɛŋ nɔ ji akɛ atuu Nyɔŋmɔ wiemɔi lɛ awo amɛdɛŋ. Shi kɛ mɛi komɛi heee yeee lɛ, mɛni, ani he ni amɛheee amɛyeee lɛ aaaha Nyɔŋmɔ anɔkwayeli lɛ afee yaka? Dabida. Nyɔŋmɔ lɛ, kɛ gbɔmɔ fɛɛ gbɔmɔ fee amalelɔ po lɛ, lɛ ja efee anɔkwafo, tamɔ bɔ ni aŋma lɛ akɛ, bɔ ni afee ni ana akɛ osane ja yɛ owiemɔi lɛ amli, ni oye kunim yɛ okojomɔ lɛ mli. Shi kɛji wɔja ni wɔjaaa lɛ haa Nyɔŋmɔ jalɛ lɛ jeɔ kpo lɛ, te wɔɔkɛɛ tɛŋŋ? Aso Nyɔŋmɔ nɔ ejaaa kɛji emlifu ba wɔnɔ lɛ? Miiwie akɛ gbɔmɔ. Dabida, ejaakɛ kɛji nakai ni lɛ, te aaafee tɛŋŋ ni Nyɔŋmɔ aaakojo je lɛ? Shi kɛ mimalemɔ lɛ haa Nyɔŋmɔ anɔkwale lɛ faa kɛtekeɔ nɔ ha enunyam lɛ, mɛɛba mɔ ni akaiɔ akojoɔ mi akɛ eshafeelɔ? Ani jeee tamɔ bɔ ni afoɔ sane afɔɔ wɔnɔ, ni mɛi komɛi kɛɔ yɛ wɔhe akɛ wɔkɛɛ akɛ, nyɛhaa wɔfea efɔŋ koni ekpakpa aba lɛ? Nakai mɛi lɛ afɔbuu lɛ ja pɛ. Kɛjɛ kuku ni ji 9 kɛyashi 20. Jalɔ ko bɛ. Belɛ mɛni, ani wɔ Yudafoi wɔhi fe mɛi krokomɛi? Jeee nakai kwraa. Ejaakɛ wɔfɔlɔ Yudafoi kɛ Helabii fɛɛ anaa momo akɛ amɛ fɛɛ amɛyɛ esha shishi, tamɔ bɔ ni aŋma lɛ akɛ, jalɔ ko bɛ, mɔ kome folo bɛ, nilelɔ ko bɛ, mɔ ko mɔ ko bɛ ni taoɔ Nyɔŋmɔ sɛɛgbɛ. Amɛ fɛɛ amɛgba afã, amɛ blublu amɛhiii amɛhaaa nɔ ko. Mɔ ko mɔ ko bɛ ni feɔ ekpakpa, mɔ kome folo bɛ. Gbonyo bu ni agbele naa ji amɛsɛ̃ lɛ. Amɛkɛ amɛlilɛi shishiuɔ mɔ, shi kpãi anaa ebɔɔ yɛ amɛnaabu. Loomɔ kɛ joomɔ eye amɛdaaŋ obɔ. Amɛhe yɔɔ ya kɛ lashishwiemɔ. Hiɛkpatamɔ kɛ awerɛho yɛ amɛgbɛi anɔ, ni hejɔlɛ gbɛ lɛ amɛleee. Nyɔŋmɔ gbeyeishemɔ ko bɛ amɛhiɛ. Shi agbɛnɛ wɔle akɛ nibii fɛɛ ni mla lɛ kɛɔ lɛ, mɛi ni yɔɔ mla lɛ shishi ekɛwieɔ, koni mɔ ko mɔ ko akana naabu, ni jeŋ muu lɛ fɛɛ aye fɔ yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ. Ejaakɛ adamɔŋ mla lɛ nitsumɔ nɔ abuŋ gbɔmɔ ko gbɔmɔ ko bem yɛ ehiɛ. Ejaakɛ mla nɔ atsɔɔ aleɔ nɔ ni ji esha. Kɛjɛ kuku ni ji 21 kɛyashi 31. Jalɛ ni jɛ hemɔkɛyeli mli lɛ. Shi agbɛnɛ lɛ, ashi mla lɛ sɛɛ ajie Nyɔŋmɔ jalɛ lɛ kpo faŋŋ, ni no he odase mla lɛ kɛ gbalɔi lɛ yeɔ. No ji Nyɔŋmɔ jalɛ ni atsɔɔ Yesu Kristo nɔ hemɔkɛyeli nɔ akɛhaa mɛi fɛɛ ni heɔ yeɔ lɛ. Ejaakɛ srɔto ko bɛ, ejaakɛ mɛi fɛɛ fee esha, ni Nyɔŋmɔ anunyam lɛ ebɔ amɛ, ni akɛ edromɔ lɛ buɔ amɛ bem yaka kɛtsɔɔ kpɔmɔ ni yɔɔ Kristo Yesu mli lɛ nɔ. Lɛ ji mɔ ni Nyɔŋmɔ jie to akɛ kpatamɔ nɔ kɛtsɔ hela lɛ nɔ hemɔkɛyeli nɔ, koni ekɛjie ejalɛ lɛ kpo yɛ ehiɛ, ni eku efɔ eshai ni afee esa lɛ anɔ yɛ etsuishiŋmɛɛ mli lɛ hewɔ, koni ejie ejalɛ lɛ etsɔɔ yɛ be nɛɛ be nɛɛ mli, ni eye bem, ni ebu mɔ ni heɔ Yesu nɔ yeɔ lɛ hu bem. Agbɛnɛ mɛni nɔ wɔshwaa wɔfɔɔ? Nɔ ko bɛ. Mɛɛ mla nɔ atsɔ? Nitsumɔi anɔ lɛ nɔ lo? Dabi, shi hemɔkɛyeli mla lɛ nɔ moŋ atsɔ. No hewɔ lɛ, wɔbuɔ akɛ hemɔkɛyeli nɔ atsɔɔ abuɔ gbɔmɔ bem, shi jeee mla nitsumɔi anɔ. Aloo Nyɔŋmɔ lɛ Yudafoi kɛkɛ a-Nyɔŋmɔ ni? Ani jeee jeŋmaji lɛ hu a-Nyɔŋmɔ ni? Hɛɛ, jeŋmaji lɛ hu a-Nyɔŋmɔ. Akɛni Nyɔŋmɔ lɛ, Nyɔŋmɔ kome ni, ni hemɔkɛyeli naa ebuɔ ketiafoo bem, ni esaa edamɔɔ hemɔkɛyeli nɔ ebuɔ fɔ bem lɛ, belɛ wɔmiitsɔ hemɔkɛyeli nɔ wɔha mla lɛ afee yaka lo? Dabida, shi wɔkɛmiima mla lɛ nɔ mi moŋ. Hallelujah.